Takbir Idul Adha ada yang mengatakan bermula subuh Zulhijjah, tapi yang sering diamalkan bermula maghrib dan berhenti asar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Kapan? Bila dimulai? Dua pendapat. Pendapat yang pertama, asyuru' ila salah, ketika pagi berangkat dari rumah akan pergi ke tempat sembahyang. Pendapat yang kedua, tenggelam matahari petang kerana awal hari bukan jam 12 malam. Yang awal hari jam 12 malam itu Masehi, sedangkan dalam Hijriah awal hari ini hari Ahad, esok Isnin. Bila Isnin itu bermula? Isnin bermula tenggelam matahari, nanti masuk maghrib. Pendapat yang mengatakan takbir diawali lepas matahari tenggelam kerana 9, 10 Zulhijjah itu berawal dari semalam, manakala matahari Sabtu tenggelam muncul bulan, disitulah dia 9, 10 Zulhijjah. Itu dalil orang yang bertakbir. Di kampung halaman saya Idul Fitri bertakbir dari lepas maghrib, Idul Adha pun begitu juga. Tapi bila ada orang yang membuat takbir pagi akan berangkat, kita pakai yang diamalkan oleh majoriti mazhab Syafi'i adalah dari matahari tenggelam lepas maghrib itu dia. Apakah takbir itu hanya selepas solat saja? Tidak. Bertakbir Umar bin Khattab di pasar, suk, tempat berniaga, hingga bergoncang tiang-tiang pasar tempat berniaga, bertakbir. Maka di rumah pun bertakbir, tetamu diajak bertakbir. Tadi saya bertamu kepada sahibul bait, sahibul hajat, kami bertakbir dulu. Ini bertakbir ni amat sangat baik. Wallahu a'lam bishawab. Bagaimana cara masbuk subuh? Adakah perlu disertakan dengan doa kunut atau tidak? Orang yang mazhab Syafi'i masuk dia ke masjid rakaat kedua. Sami Allahu liman hamidah. Imam pun baca Allahumma hadina fiman hadait, wa afina fiman afait, wa tawallana fiman tawallait. Selesai salam, assalamualaikum warahmatullah. Si masbuk tegak berdiri. Apakah si masbuk tadi baca kunut atau tidak? Maka si masbuk tadi baca kunut. Kalau gitu kunutnya 2 kali. Ya. Kenapa? Karena manakala dia ikut imam rakaat 2, makmum rakaat 1. Manakala imam salam, dia tegak, itu rakaat 2. Kenapa saat dia tadi ikut imam dia berkunut? Hadis ju'ilal imamu liyu'tamma bihi, imam diangkat untuk diikuti. Sebenarnya dia tadi itu rakaat pertama, imam rakaat 2. Kenapa dia ikut berkunut bersama imam? Kerana posisi dia sebagai makmum. Selepas imam salam dia tegak, itu rakaat kedua bagi dia, maka dia tetap berkunut. Oh, saya busy lah, pusing kepala mendengarnya. Jangan masbuk. Tapi bila masbuk, saya ulang sekali lagi, masbuk subuh rakaat kedua bagi imam, rakaat 1 bagi makmum. Imam salam, makmum tegak, maka rakaat kedua bagi si masbuk itulah dia yang rakaat yang sedang dia tegak, maka dia tetap berkunut. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya pernah solat taubat semasa umrah. Kenapa solat taubat masa umrah saja? Solat taubat. Ma min muslimin yuznibu dzamban. Bila ada orang yang buat silap salah dan dosa, summa yatatahhar,
Setelah itu dia bersuci, paling elok mandi taubat. Tsumma yusalli rak'ataini, kemudian dia salat sunat 2 rakaat. Illa ghafarallahu lah, Allah ampunkan dosanya. Setelah membacakan hadis ini, Nabi pun membacakan ayat, walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dzakarullah fastaghfaru lidzunubihim. Orang-orang yang silap salah kemudian dia bertaubat dan minta ampun kepada Allah, maka Allah mengampunkan dosanya. At-taibu minadz dzambi kama la dzambalah. Orang yang taubat dari dosa seakan-akan seolah-olah tidak berdosa. Oleh sebab itu maka salat sunat taubat laksanakan banyak-banyak, selalu-selalu, tidak hanya semasa umrah sahaja. Bagaimana puasa nazar saya yang belum selesai dulu? Adakah perlu diselesaikan? Nazar merubah sunat menjadi wajib. Kurban sunat muakkad. Tapi ketika nazar merubah dari sunat muakkad menjadi wajib. Bila anak saya sehat, saya bernazar berkurban. Tapi kalau tak sihat sampai mati, tak berkurban. Bakhil, pelit. Oleh sebab itu maka nazar yang sudah berubah dari sunat menjadi wajib, maka mesti ditunaikan. Kalau tidak, dia akan menjadi hutang. Siapa yang bernazar puasa, bila saya nanti dapat kerja ini, boleh menikah dengan ini, dapat rezeki beli rumah ini, beli kereta ini, saya puasa 10 hari, meninggal, maka puasanya itu wajib diqadha oleh ahli warisnya. Man mata, sesiapa yang mati, wa alaihi siyamun, dia punya utang puasa, sama anhu waliyuhu, ahli warisnya. Dalam kitab syarah hadis ini dikatakan yang dimaksud ini puasa nazar pun masuk. Puasa Ramadan apalagi, puasa nazar wajib diqadha oleh ahli waris. Dalam kitab Majmu' Syarah Muhadzab Imam Nawawi, kata Imam Al-Baghawi, dikutip, diambil nukil pendapat Imam Syafi'i, kalau ada orang bernazar, saya bernazar iktikaf 10 malam, selepas dia bercakap mati dia, istrinya atau ahli warisnya tahu, maka 1 malam iktikafnya itu wajib dibayarkan 1 mud beras, 1 mud makanan, qut makanan. Bila dia orang Makkah, gandum, zabib, qamh, tamar, wajib dibayarkan 1 mud. 1 mud itu 7 ons, 750 gram, wajib dibayarkan. Kalau tidak maka menjadi hutang. Ini dalil tentang wajib membayarkan nazar walaupun sudah mati meninggal dunia. Apalagi hidup, itu maksud saya. Sedang mati aja wajib dibayar, apalagi hidup. 1. Betulkah binatang korban jadi tunggangan di akhirat nanti? Nanti bila kita berkurban, maka binatang ini nanti akan menjadi tunggangan kita di akhirat. Ada hadis, ada pendapat ulama, ada ijtihad ulama. Ada seorang ulama yang tidak mau, pokoknya dia kalau sudah keluarkan fatwa tak boleh tawar-menawar. Berkurban mesti 7 orang dalam 1 ekor lembu. Bagaimana kalau ditambah dengan kambing? Oh, tak boleh, karena nanti dia akan tunggangan dia lembu. Kita sekarang berhadapan dengan orang yang rasional. Saya tak nak 1 lembu dengan awak lah. Dia berpikir. Ini memahami targhib wa tarhib, motivasi. Targhib bagi motivasi, tarhib membuat takut. Jadi cerita tentang hewan kurban menjadi tunggangan itu ada dalam kitab, tapi memahaminya secara akli itu boleh membuat orang nanti menjadi ikhtilaf. Karena ini maknanya motivasi, membagi kita semangat supaya seperti dalam perjalanan di dunia saja kita tak nak berjalan kaki,
apalagi nanti di akhirat. Adapun yang kita alami nanti di akhirat itu, mala a'yunun ra'at, tak pernah ditengok mata, wala udhunun sami'at, tak pernah didengar telinga, wala khatara ala qalbi bashar, tak pernah terlintas di hati manusia. Dua, korban itu fadilatnya apa? Ma'amila adamiyun min amalin, tidak ada amal anak Adam, manusia, yang paling mulia hari ini, yauman nahri, hari ini tanggal 10 ini, min iraqatid dam, menumpahkan darah. Amal yang paling mulia menumpahkan darah. Makna menumpahkan darah, menumpahkan darah hewan kurban. Wa innaha la ta'ti yaumal qiyamah, hewan kurban itu nanti akan datang pada hari kiamat. Dia datang, kambing-kambing yang dipotong tadi akan datang pada hari kiamat, biquruniha, dengan tanduknya, wa azfariha, dengan kukunya, wa as'ariha, dengan bulunya. Kukunya, tanduknya, bulunya, sampah yang dicampakkan datang, apalagi dagingnya, apalagi kulitnya, apalagi lemaknya, apalagi otaknya, jantungnya, semua akan bersaksi di hadapan Allah bahwa orang ini pernah beramal. Lalu kemudian wa inna dama la yaqa'u minallah bimakan qabla an yaqa' minal ard, dipotong, menetes darah dari ujung pisau, secepat kilat jatuh ke tanah. Ada yang lebih cepat, wa inna dama la yaqa'u minallah bimakan qabla an yaqa' minal ard, sebelum darah menetes jatuh ke tanah, ampunan Allah lebih dulu turun kepada orang yang berkurban. Fatibu biha nafsan, sucikanlah diri kamu dengan berkurban, mensucikan diri dengan haji dan umrah, mensucikan diri dengan salat. Tapi ada satu lagi, mensucikan diri dengan berkurban. La yanalallaha duhumuha, Allah tidak mau dagingnya, wala dima'uha, Allah tak mau darahnya, walakin yanaluhut taqwa minkum, yang sampai kepada Allah itu adalah ketakwaan dari orang-orang yang berkurban. Apa fadilah akikah? Kullu mauludin rahinatun biaqiqatihi, setiap anak tergadai, anak-anak kita tergadai dengan akikahnya. Kalau cincin tergadai, tebus. Kalau kereta tergadai, tebus. Bagaimana menebus anak yang tergadai? Tulbahu anhu yauma sabi'ihi, sembelihkan kambing hari yang ketujuh. Yuhlaku, cukurkan rambutnya. Wa yusamma, kasih nama yang elok, yang baik. Laki-laki 2 ekor kambing, perempuan 1 ekor, mazhab Syafi'i. Mazhab yang lain kita ikut afdal mazhab Syafi'i. Lalu kemudian setelah itu bagaimana harinya? Afdal 7. 7 tak boleh, 14. Hari ke-14 pun tak boleh, 21. 21 pun tak juga tak boleh, busy, sibuk, tak ada macam-macam. Tak usah tengok tarikh lagi. Sebulan, 2 bulan, setahun, 2 tahun. Saya dah 50 tahun ustaz. Dulu masa kecil belum ada akikah, sekarang buat akikah. Oh sekarang tak usah dulu sebab banyak kambing. Tunggu agak sebulan 2 bulan, beli kambing, akikah. Umur 50 tahun. Tapi potong kambing saja, jangan nak minta ayun. Nah, dulu orang akikah diayun. Umur 50 diayun, patah tiang ayun. Minta nasihat bagi orang yang selalu meninggalkan, mengambil ringan tentang salat. Man taraka salata muta'ammidan, siapa yang meninggalkan salat secara sengaja, faqad kafara jihara, maka kafirlah dia secara nyata. 2, la kafarata laha illa dzalik, salat tak boleh ditebus dengan haji, salat tak boleh ditebus dengan zikir. La kafarata laha, tak ada yang dapat membayar salat kecuali salat itu sendiri. Mazhab 4 sepakat, Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali, salat yang lama-lama dulu wajib diqadha, wajib diganti. Lepas salat zuhur, qadha zuhur. Usolli fardhu zuhri 4 raka'atin qadha'an. Oh, Ustaz Somad tadi qadha lah. Itu jamak qasar sebab nak musafir. 3, bahwa orang yang meninggalkan salat menghancurkan agama. Nanti bila tuan-puan sampai ke Raudhah, tempat mihrab Nabi sujud, tengok di tiang sebelah kiri ada tulisan as-salatu imaduddin, salat tiang agama.
Kenapa masjid megah, mewah, cantik, kita boleh ada di dalam? Kerana ada tiang yang kuat. Kalau ma'uzubillah tiang ni iman, tiang adalah solat, maka hancur solat sebab tiangnya lapuk. Maka Abu Bakar Siddiq ketika dia naik menjadi khalifah, apa khutbah dia? Qumu ila salatikum yarhamkumullah. Tegakkan salat, rahmat Allah turun. Nabi sebelum meninggal apa pesan dia? As-salah, as-salah. Sejalan antara pesan Nabi dengan pesan Sayyidina Abu Bakar Siddiq, salat, salat. Jangan terima menantu yang tak sembahyang. Yang sudah diterima, apa boleh buat? Ajak-ajak ajalah sembahyang. Kerana dia akan menjadi imam, akan menjadi pemimpin, akan menjadi panutan, akan menjadi contoh suri tauladan.